Haleluya, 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 haleluya. Uxolo lukaThixo kwabangcwele alunamaconditional. Uxola noba awenzanga nto, noba wenzani, awunidi bekubekho ama-condition. I mean, uthando lwakhe lu-unconditional. Haleluya. Noxolo lwakhe lutheni? Lu-unconditional. Haleluya, amen, haleluya. Sike into ngawe. Haleluya. Hayi, ngoba kunzulu uthando lwakho nalo sebenzi Wathabathela kuye, wathabathela kuye lonke ihlazo lakhe. Hallelujah. Glory to the living God. Hallelujah. Luke chapter 23, verses number 43. Hallelujah. Wasikwa imfesane engumangali, wathabathela kuye lonke ihlazo lethu. Incwadi kaLuka chapter 23 verse 43. UYesu wathi kuye, "Inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eparadise." Hallelujah. Ithi apha kum, "Truly I tell you, today you will be with me in paradise." Hallelujah. Today you will be with me in paradise. Hallelujah. Le ndaba ke iqalela when umuntu kaThixo, hallelujah, ngenxa yesono egameni likaJesu, iyayichaza iBhayibhile in the book of Genesis, hallelujah. Ngenxa yoba isono sangena enhliziyweni yomuntu, hallelujah. Abese uThixo engakwazi ukubhekana nesono, hallelujah. Abese emkhupha umuntu egedini eEden, hallelujah. Kodwa uThixo azange imhlalise kakuhle lonto, ngokuba umuntu wamkhupha eEden, hallelujah. If you read in the book of Genesis, hallelujah, ithi uThixo wamdala umuntu, wambumba ngothuli lomhlaba, waze wamphefumulela. Kodwa ngizochaza into eyenze uThixo ukuba angahlaliseki kakuhle, kuba kwakukho ingxenye yomntu, kwakukho ingxenye kaThixo esemntwini. That's why uThixo zangahlaliseke, because kwakukho ingxenye kaThixo. Ithi iBhayibhile in the book of Revelation chapter 5, kwahlala ezulwini, kwathi, "Senze kanjani? Senze kanjani ngoba silahlekelwe? Senze kanjani? Senze kanjani?" Uthi John, "I saw a scroll on the right hand side of the one who was seated on the throne." Uthi nabuza, uthi, "I hear the sound of the mighty angel. He was proclaiming, 'Who is able to take the scroll and to break open its seals?' Which I saw in heaven. There was no one in heaven. There was no one on earth. There was no one on the one below who is worthy to take the scroll and to break open its seals. But I wept and cried bitterly." Ngakhala. Ndakhala, ndakhala, ngoba wayengekho onokuwavula amacwecwe. Uthi, "I heard one of the elders said to me, 'Stop crying. The Lion of the tribe of Judah has won the battle.'" Ulakasaphalatake, rekempeletekosa. Uthi, "The Lion of the tribe of Judah has won the battle." Ulabasaya. Uthi the descendant of David, which has won the table, the David. Uthi, "And I saw a lamb. I saw a lamb, it was looking and was slain. I saw a lamb, it was looking and was slaughtered." Uthi, he was holding seven horns and it had seven eyes that represented the Spirit of God on earth. Uthi, when that lamb appeared, it stood at the center of the throne. Uthi John, when that lamb appeared, uthi, when it stood at the center of the throne, uthi, the four living creatures and the 24 elders bowed. Uthi, nangu lona, he's worthy to take the scroll and to break open its seals. Uthi, Jesu ndim ofanele ukuwavula amacwecwe. Apho sifunda khona uJesu bethelelwa with the two criminals. Hallelujah. Kwatyhilekela kwenye yazo eyi-one, ngoba singakhonza sibe baninzi, kodwa kutyhilekelwa oyi-one. Uthi in the book of Exodus, God spoke with Moses because Moses was in the mountain of God. Hallelujah. Kwatyhilekelelwa, hallelujah, elinye ibhada lathi lo larebuka eli, lathi, "Wena, thina sobabini sixhonywe ngendlela e-right thina, because sonile thina soyi-two, kodwa lona sixhonywe naye, woo, kodwa lona sixhonywe naye akafani nathi, ngoba yena akanacala, ngoba yena akanasono." Haleluya. Ithi kwakhalwa abantu, ngathi babeyiqonda le nto uba uYesu wayezode wayezokufela thina. Ithi bakhala bathi, "Sikhulele uBharabhasi ngcono kuba usikhulele uYesu," ngoba uYesu kwakufuneka axhonywe. Iyandimangaza indaba kaThixo, ngoba uThixo usebenza ngendlela engaqhelekanga. Ithi iBhayibhile umuntu oxhonywe emthini uqalekisiwe. Cursed is the man who's hanged in the cross. Isiphambano sasibonakalisa firstly ihlazo and also the curse. Hallelujah. Kodwa uJesu waxhonywa emthini. Wawa uJesu, uNkulunkulu waza ngendlela ephansi. Le ndaba uthi uNkulunkulu senze njani siyolanda umuntu? Uthi uThixo wasrinka waze wangena kwintombi ogama linguMaria. Andazi namhlanje ukuba ukhona ubani othi, "Mna ndisakufanelanga ukusindiswa." Ndizoxelela namhlanje, uJesu wafela thina. Ndizoxelela namhlanje, uJesu wabethelela impilo yethu. Elibhada laliselisheke nokuba bomnciphozi, laliselisifa. Ungcono oluhlala apha esitulweni. Ungcono oluhleli nathi apha esitulweni. Ukhona umuntu afuna uJesu, nangu uJesu. Wafela thina. Wasilanda. Hallelujah. Uthi today, not tomorrow, but today. If you want Jesus, come to Jesus. Today, today, today. Hallelujah. Hallelujah. If you want Jesus, come to Jesus. This is the grace of God that is sufficient. Hallelujah. Egameni likaJesu uthi okholwayo indodana nguye onophilo phakade. Hallelujah. UThixo wabanika ukuze babe ngabantwana bakaThixo ngokuba bekholwa, hayi ngokwemisebenzi. Elaphatha zange ngenze lutho. Akho nto elaphatha layenzayo, kodwa kwathiwa today, because he believed in his heart. Uthi akholwa ngenhliziyo abesevuma ngomlomo. Wow! Hallelujah. Hallelujah. Lowo okholwayo ngenhliziyo besevuma ngomlomo uyena.